ХӀун ду вай даймахкахь? ЦӀера хьал де дийца? Стигала хьо хьалахьаьжча, седарчий дуй кхеттина? Къеган беттан аренаш сел яьхна, лакха юкъахь салазаш хоьхкучу берийн гӀовгӀа хезаш? Я ара ца валуш дарц ду, йочун мукхо схьахьоькхуш, гӀийла хезаш дукъ тӀехь берса аз долуш? Я дохк ю шуна, дехьа-бусахь юьртахь корехь богу чиркх ца кхаьчча? Шу-м хаза Ӏаш хир дара, цӀийдина хьесий кули молуш, тӀекхоллуш накхара моз долуш, тесна дакъин жижиг долуш, къежа йоккхуш, яйнах йогӀуш хаза хьожа йолуш, дехьа чохь еш гала а йолуш. Маржа яӀ, шуьца мила хир вацара? Вай юккъехь са а кхоьруш, цхьана хӀусаме гулделла, баккхийчу забарш юьйцуш, бераллехь лелийнарг дуьйцуш, корехула дӀа бӀаьрг тоьхча, лаьмнийн баххьаш гуш, аьрру агӀор хьаьжча, етто гӀий гуш, аьтту агӀор хьаьжча, байто гӀий гуш, бӀаьрганекъа тӀехь дӀасадоьду адам гуш, пхьуьйра ламаз дина адам чу тийча, тогӀи чуьра яьссийн гӀовгӀа хезаш, «Во, хьенех!» аьлла мохь тоьхча, «Во, вай!» аьлла дуьхьал жоп дала лулахь хьайн нах болуш, диканехь, воннехь хьан юьртахошца волуш. Самса хьийса хийрачу махкахь. Шо шаре мел дели а, дахар мел дика далахь а, сингаттамо эшаво. БӀаьргаш хьо Ӏехавахь а, даго ца ийзо. Дуьненах чам ца лета, муьлххачу хьолехь хьо валахь а, ойланаш цӀахь карайо.